Siyabingelela njalo kusifundo sethu sesithathu. Sibonga uThixo osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi isikhathi. Mina engikhulumayo ngoAmos Maforo ngizanxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele balamukele labo kusona lesi sifundo. Salibona izihlobo ezithandekayo, sibonga uNkulunkulu ukuthi sihlanganiswe njalo esifundweni okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Liyabingelelwa ngegama lenkosi yethu Jesu lo okhulumayo nguBrighton Sibanda. Ngiyalibingelela lonke abalaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu Jesu okhulumayo uNkosazana Nozinhle Mpofu. Siza kuba lomthandazo kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osusiphe lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya eNgcwele ukubana asiphathise ukuthi konke esiza kufunda sikugcine ezingqondweni zethu bese siphila ngakho. Siphathiseke nxa singena kusifundo sona lesi, usigcwalise ngomoya wakho oyiNgcwele. Usisa abalaleli, ubusise lababukeli. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga Mandlo, siyabonga babukeli labalaleli, samukelana sikhuthazana njalo ukuthi kasithatheni izipele zethu, sithatha amabhayibhili ethu, sitatitshe suku ngosuku, singafunda ngayo nale indlela sizakhula ekumazini uJehova. Kuleli viki sikhangele isihloko esithi ukubambana kuKristu, ukumanyana kuKristu. Kusizwe esiphila kiso, kusizukulwane sakhathesi, kukhulunywa kakhulu, kufithizelwa indaba yokubambana. Kodwa abantu kababambananga emabandleni, emazweni kuyakhulunywa ngokumanyana, ezimulini kukhulunywa ngokumanyana, abathetheneyo siyakhuluma la ngokumanyana, kodwa abantu kabamanyananga. Kuzanyiwe emhlabeni wonke ukwenza ama-associations okumanyana, angaba ngawezizwe, kuke kwaba le-League of Nations isisunguliwe, kwaqhamuka impi yabakhona, kwabakhona i-United Nations, kodwa izimpi silokho sizizwa eMiddle East, kulokho kulokulwa, kulokuxabana, akula kumanyana. Ngicabanga ukuthi kukhona okungabe kuyasilela kumanyana lokho. Esikuphendulwa isihloko sethu. Isihloko sethu sithi ukumanyana kuKristu. Nxa sikhuluma ngokumanyana kuKristu, singabe sikhuluma nganda? Uyicacisile kuhle Maforo. Siyabonga balelo babukeli ukuthi iviki le uNkulunkulu ufuna ukusivezela ukuthi isilo esesilaso, kungabe kusemtchadweni, kungabe kusebandleni, kungabe kuselizweni, kungabe semulini, mbe isizwe esokubambana sihle, kodwa singachiya uJesu onguye umfeli woluntu ukuthi asibuyisele ekubeni ngabantu bakaNkulunkulu saphuma ngesono. So yena nguye oyenza kube lokubambana, ngoba wenza ukuthi isono sife abe sefaka okumanyanisayo. Ngesilungu ngathi nguye lubricant, nguyenza ukuthi abantu bafike lapha babe glued, babe ndawonye. So ukukhupha uJesu empilweni yomuntu, esizweni, ebantwini asibambane, yena ulamandla okusibambanisa njengoba wasifela ngegazi lakhe eCalvary. Kakhulu. Mntawini, uzwisisani nxa sikhuluma ngendaba yokumanyana kuKristu la? Ngimi kuthi ukuthi uJesu uba yisisekelo, i-foundation, uthi wonke umuntu uhla agxile khona abe kuKristu. Nguye oba, ngiphinda amazwi kamfundisi, uba yiglue obambanisa abantu. Yes. Mandlo, indaba yethu ikakhulu ungakhangela lemvelo. Imvelo yasitshengisa ukuthi izinto zonke zihamba ngokumanyana. Inyamazana zihamba amaqembu ngamaqembu. Ukuze kusebenzeke eqenjini lona lelo kumele kube lokumanyana, kube lokuthungameli thize, kube lokuvumelana. La semtchadweni lingekela ukumanyana lompofu, kungasebenzeka, kukhona okungaphuma yini. Ikakhulu nxa sikhangela khona lokho lasemabandleni, singamaqembu ngamaqembu, kube lamaqembu amancane ukuze kusebenzeke. Angazi kumbe utholani kuyena le ndaba esingayo namhlanje. Indaba esingayo ngithola ukuthi nxa sonke singasondela kuKristu siyasondelelana. Ungathatha umpikitsha wesigombolozi bese sidweba umzila sisukela phandle emngceleni wesigombolozi sethu sisiya phakathi. Nxa sisondela uKristu eyinsika, wonke umuntu
loyisa kumbazimisele ukuya kuKristu automatically sisiya kuKristu siyasondelelana futhi njalo. Siyabe siyasondelelana so sidinga uKristu nxa ngizwisisa so kutsho loluntu luyafana lenyamazana lesesizithindile kuyadingakala vele imvelo yethu siba lobungane thize labanye siwelelana la sizafuna ukuthi kuleli viki sike sikhangele ingozi yakho nalokho ukuba la esiwathi ngesikhiwa ngama clicks kumbe ibudlelwano singekho kuKristu obungane kumbe ubuhlobo kumbe ngemisebenzi thize ngezinye izinto esiloyisa ukubana sixoxe ngazo kulona leli viki ngizacela manje ukusikhangelele indinyana yethu okwaziwa ngekhanda sike sizwe ukuthi ithini sifithizele kiyo njalo. Ngiyalincenga abazalwane ngebizo lenkosi yethu Jesu Kristu ukuba lonke livumelane ukuze kungabi lokwahlukana phakathi kwenu kanye lokuthi libe ngabamanyeneyo engqondweni lasemcabangweni. Kwasokusenzakalani lapha ebandleni leKorinte azabhalela amazwi uPaul. uPaul nxa umlalele nxa usubalisa isahluko sonke Right. uthi ngizwile ngokuhlobo lowana onguye wakwambikela ngale isifundo esidlulileyo ukuthi ebandleni ngani kulokungabambani kuhle ungani liyehlukana. Right. Uthi kwakule ukwehlukana ngezinto ezithile ezibalulekileyo yikho ngiyalincenga. Right. Ngesilungu beseech uthi ukuthi ngilisusa ngilifake eceleni lingafani lomhlaba bengifisa livumelane liphila impilo yokuthi olibizileyo ulibizela indawonye lonke walenza laba legama uthiwa amaKristu okutsho abalandeli bakalo ongiyobafele eCalvary. So lapha ufuna ukuveza kuba ukuthi ukwehlukana kulisusa kuba ngamaKristu ngoba amaKristu okwenza ukuthi bangehlukani ukuthi obabizileyo ubatshela indlela yokuphila ukuthi lihamba ngale indlela liphile ngale indlela yikho ezosifithizela njengabaKristu namhlanje ukuthi iBhayibheli kalibe yile lithungamela umuntu wonke ukuthi umnyama ubomvu likhiwa unjani singafika eBhayibhelini sesilawulwa nguKristu ngelizwi lakhe sokubalula ukuthi sihambe ngendlela. uPaul uthi ngiyalincenga athi libe lengqondonye esikuthi impilo yenu ayithunganywe imicabango kaJesu Kristu ukuze lesimilo senu sifane ngoba uJesu ngesebusa lonke. Ukungezelela lapho umfundisi achiye khona sinanzelela ukuthi lapha abantu basebethethe abathungameli babafaka endaweni kaKristu. Sithola abanye besithi thina singabaka Apollo abanye bathi thina singabaka Kephas. Sithola ukuthi indawo kaNkulunkulu kumbe kaJesu akufanelanga sifake omunye umuntu phakathi. Yebo abathungameli bakhona balendawo yabo akumelanga bangene endaweni kaKristu okokuthi sesiphakamisa bona ukudlula uKristu. Lapha sithola sokule challenge yona leyo ukuthi abantu sebesehlukana ngokuphakamisa abathungameli. Sokuphakanyiswa umuntu kulokuphakamisa uKristu. Alright. Kulento ezimbili eziphumayo. Oqala usebenzisa ibala elithi bafowethu. Right. So usuka kulevel le yokuthi ungumpostoli kibo ungumfundisi kibo njalo. Abatshengisa ukuthi imuli engabambananga imuli engekho right. Umsebenzi wenkosi asoze uye phambili ngenxa yokuthi kasibambananga. Nxa kukhangele ngolimi olubhalwe ngalo nxa ebuye endabeni yeziqembu ama division usebenzisa ilanguage yepolitics ukuthi ubafanisa njengama party ombangazwe ukuthi kulale iparty lale iparty uthi linjalo lani ayisibatshengisa umpikisho ukuthi loba kunjalo ama party emabili ephikisana ecompete endawonye kuba khona lapho abafika bevumelane khona uthi lani njengamaKristu lina lingamaKristu akubeni khona lapho elivumelana khona. Right. Sifunde ukumanyana sibe lokuvumelana nxa ngilizwa kahle sitsho ukuthi thina kuphakanyiswe uJesu. uJesu angaphakanyiswa uzazidonsela abantu emshadweni esigabeni ebandleni okuyindaba esingayo. Ake sike sikhangele uhlupho lwamaqembu la ikakhulu ebandleni. Sibalele uvesi ngo12 usiya ku17 kuKorinte waqala khona pha. Engikutshoyo yilokho omunye wenu uthi mina ngilandela uPauli. Right. Omunye uthi mina ngilandela uApollo. Omunye athi mina ngilandela uKephas. Omunye la athi mina ngilandela uKristu.
kambe uKristu wehlukene na? uPawuli wake wabethelwa ngenxa yenu na? Labhaphathizwa ngebizo likaPawuli na? Ngibonga uNkulunkulu ngokuthi kangibhaphathizanga lamunye wenu ngaphandle kukaKriphasi loGayiyasi. Ngakho kakho ongathi labhaphathizwa ngebizo lami. Yebo, ngabhaphathiza abendlu kaStefane. Ngaphandle kwalokho angikhumbuli ngibhaphathiza omunye. Ngoba uKristu kangithumanga ukuba ngibhaphathize, kodwa ukuba ngichumayele ivangeli, hathi ngamazwi enhlakanipho yabantu, funa isiphambano silahlekelwe ngamandla aso. Nansi ingozi elethwa nguPawuli yamaqembu la okudlelana kwabantu kungela Kristu, ikakhulu emabandleni ethu. Uyasinikeza le solution ukuthi singaphunyuka kanjani kulokho. Abantu esibalandelayo laba basifela yini umfundisi? Angazi kumbe kuthiwani, yazi kukhona invele emabandleni kumbe kakulanto nje kakuswelakali. Funa siqale ngalokhu Paul akukhulumayo lapha. Uthena angikwazi phakathi kwenqali sehlukana ukuthi omunye uthi ngikaPaul, right, omunye kwaApollo. Kungani abantu babesitsho njalo? Ungakhangela ukuthi uApollo nguye owaphenduka kusesachumayela oAquila loPriscilla. Uthe esephendukile wasethwala ivangeli walifikisa ebandleni leKorinti. Alright. Walimemethekisa. So bona nxa baphenduke ngesikhathi sikaApollo sebezibiza ukuthi thina singaphansi kaApollo bephenduke ngesikhathi, kodwa yena kafikanga wachumayela ngevangeli lakhe waphakamisa uJesu. uKefas nguPeter, umfundi kaJesu. So bathi bona hayi thina silalela kulo owachenzwe ingosi yebandla, okwathiwa nguye isekelo sebandla, nguye umthungameli. So uthi hayi mina uPauli, uApollo, uKefas, sonke silo Jesu simphakamise eKorinte. Uyomele limlalele. Bona sebesala bekhangela abantu abalethe ivangeli. Fana ukuthi kwabachumayela lezinsuku kuthi kungabe umchumayeli wevele Harare abantu sebesuka emachechi bebaleke besiye chechi balandela umuntu abasalandeli ilizwi eliphakathi likaJesu Kristu. So uPaulus usivezele ukuthi hayi kasichiyeni indaba yokulandela amabizo abantu kumbe isipho somuntu, asilandeleni udaba lukaJesu lo Jesu wabethelwayo. Emabandleni khona manje asiqaphelene singalandeli abantu. Kuyasikhanya leye yamaqembu lokho kwenziwa ngomama lokho. Labo baba bayakwenza yini manje lokho echeche? Bawenza. Kubangelwa kuyini ngamaqembu lokho? Okungamaqembu lokho kakhulu nxa singasusa uKristu ezimpilweni zethu yikho lapho esiqalisa ukuba lokungamaqembu. Sikhayelani ngemhlobo, ngemisebenzi abazuzayo, lendlela esibona ngayo izinto, lezinto esizithandayo, right, okungelani lo Jesu. So uJesu engaphuma empikitsheni kuba lengozi yokuthi sizabanjaniswa yinto engelasindiso. Right. Mntawini, asazi ebantwini abatsha emabandleni kukhona yini khona lokho la sebadaleni kumbe indaba yena leyi usethintile uMandlo ukuthi singasusa uKristu sibe lezinto ezisimanyanisayo. Uyabona abantu enkonzweni balanda into ezitshiyeneyo, abanye kungani iburials uthi sizangcwatshwa khona pha. Khona lokho ayisikho kuza kusindisa kumbe silande ubungani kwangani social club siyasocialize nje echurch. Nxa kungasekho khona lokho okuyisokudilika kumvuza ubani kumbe kulenzuzo esithola, kukhona yini uhlupho lona lolo lwaseKorinte khona manje? Luvamile lukhona namhlanje. Kulomunye umuntu waphendukayo umuntu omutsha. Right. Uthe sephendukile wamwelcome ngelanga abhaphathizwa ngalo. But ngokuya kwesikhathi wagcina asabuye ezinkonzweni. Nxa ngimbuza ukuthi indaba ungasabuye ezinkonzweni, uthi abantu bayazikhetha. Ngicina sengiswela ukuthi ngingene ngaphi. Right. Abanye bazikhetha ngendlela abagqoka ngayo, uthi hayi thina sigqoka kanje, sihamba sodwa. Uthi njama outing wala abantu abasha uthi abantu bahambile ku-outing, uthola abantu beyiziqembu. Umuntu aswele ukuthi abhilonge ngaphi, angene ngaphi. Wawukhangela iziqembu khonokho esiku-emphasizayo ukuthi izikhathi eziningi into ezisocial nje. Abantu thina siyilava sizikhethe sime lapha.
Yes. So yikho esifuna ukukudiliza kusuku lwanamhlanje sincediswa isifundo sethu. Kuloku kwahlukana okuba khona kube lokuphikisana. Wawunanzelele vele ukuthi nxa singawelelani ngizatshona nguqophile Dube nxa uchumayela kumbe ufundisa nge-stewardship nguqophile ngidinga amaphutha uthi ngabe kufake ngalindlela sesimelana kucine sokusiba lokubandlululana uthole ibandla sokulamabandla achiyeneyo azalwe ngokuthi kakuzange kuphakanyiswe uJesu kabe kwanga endaweni yakhe manje indlela yazuPaul ayenza ngayo nxa sibuyela kundinyana yethu yokwaziwa ngekhanda ukuthi uyancenga right ngoba nxa sokube kwaba lezinto lezi umsebenzi kawuhambi mafuna ukuza kukaJesu kakusondezwa masinya ungananzelela ongamaqembu kuyenza lo msebenzi ungahambi ngoba thina singaba liqembu lethu kasisavumela omunye umuntu ukuthi angene phakathi kwethu obesokusiba yinto ezagwenqa umsebenzi sinanzelela ukuthi uyakhala ngokuthi isiphambano singalahlekelwa ngamandla abantu abasikhangeleyo labasibonayo nxa thina ngokwethu sehlukene kuba intshumayelo embi kodwa nxa singamanyana kuba intshumayelo eveza amandla esiphambano ukuthi abantu laba behlukene baphilisane ndawonye basebenze ndawonye intshumayelo yodwa engaletha abaningi kuKristu kuba intshumayelo ekuphileni kwethu kuba lezinye izono esizilethelwa lapha kuRoma 1:29 uRoma 13:13 loKorinto oqala 3:3 loKorinto wesibili 12:20 loGalatia 5:20 asikwabala wonke la but kukhona esiza kudobha lapha okwenza abantu baxabane uthole iphi manje uRoma 1 ivesi lika 29 uyibale yona leyo kuphela sebegcwele ngokonakala konke ububi ubuhaga kanye lokuxhwala bagcwele umhawu lokubulala lengxabano lenkohliso kanye lolunya bangabanyeyayo nanko ke yomabandla akho la mfundisi Dube la nazi izinye izono esiziqanjelwayo lapha ngokuxabana uzafike lapha esicina sesibophisana anti kwezinye isikhathi kuthiwa defamation of character ungeyile ukhulume kubi ngami anti yabonke ngabantu ngama-clicks nxa singabangane singabophisana singathi nangazi kumbe lithole lapho kakuvumi ukuthi sibophisane nxa singabangane ikakhulu siqala ngobungane loJesu right Jesu yakukhuluma ukuthi lingabangane kwami nxa lisenza intando kaBaba ilunga linye ngalinye ebandleni lingaba lobungane loJesu right akula sikhathi sokuxabana ngoba uJesu lunguye osibambanisayo right sigxile kuye sikhangele yena abadwebayo omunye umpikitsha womtshado oyitriangle anti bathi nje so yes indoda ingapha umama ungapha uJesu uphezulu nxa behlala befuna ukuxabana kumele bahlale bela but nxa besiya kuJesu babe lokho besondelana bazobahlangana kuJesu bangahlangana kuJesu sokulokuzwanana ebandleni singaba lomjaho kuya kuJesu sonke indaba leyo kuthiwa umhawu umona inzondo ukukhandana phansi awusoze kube khona kodwa uPaul uthi ngizwa kuthiwa kukhona ngoba uJesu selimiyekele enguye walibizayo walisungulela uhambo lesiKristu so indaba elapha ukuthi asigxileni kuJesu balela wabukele sibambelele kuye kuzasuka konke kwizinto lokususwa nguJesu ngoba nguye umsunguli lomphethi wohambo lesiKristu osibize iSikristu kakhulu nansi ingozi yangikhona ukubana indaba eziqembu lezi uze kuyangise ibandla ngokuyamangalelana kwabantu bomhlaba kunjani uthi izinto kumele zidilwe lazo ebandleni njalo umlobo wesifundo uzethi abantu baseKorinto kwakuze ukuthi nxa kufika usuku lelozisapha mabelokhu benjalo ngeziqembu zabo alright bengalungisi iziqembu zabo yikho uPaul ebakhuza ukuthi nxa lingena kulozisapha lungisisa lo mfo wenu ukuze lihlangane lemzimbeni kaThixo lilungisisile indaba zenu lo mfo wenu so kuyingozi into eziphilayo ukubana abantu ngitsho beze bengenela kulozisapha babelokhu benjalo belezingxabano zabo yes asasindiseke ungakhayela indaba esilethelwa kuKorinto yokuqala futhi khonapho ngu1 u12-27 iyasivezela la ingozi yokungamaqembu khona lokho ingozi yakho inkulu kakhulu ekumanyaneni kwebandla singenza njani singancedisana njani emabandleni khathesi ukuthi sikhuthaze ababukeli abalaleli ukuthi singakunqabela njani lokho okungamaqembu ukuze sikuphileke sibe lobudlelwano
sikwazi ukuthi silwa lobani isitha lesa ngoba uyazi mbonana sichitha amandla amaningi kakhulu sisilwa sisodwa kuthi usathane sebuya uthola vele sisela amandla ukumelana naye. Impilo kaPaul balela abukeli kumele ukuthi ngabe iyasinika ingwabi yokukhonza, right? ngoba ungakhayela uPaul isikhathi sakhe sonke wayesichitha efakaza ngoJesu. Yes. Nxa kubhalwa nje iBhayibheli kubhalwa ngemisebenzi yakhe yokufakaza lezi ncwadi ayezibhala kumabandla athile. So isikhathi sokuthi kuvuke ingxabano wayengalaso wayethinda lo Jesu. So singaba lempilo ngesilungu ukuthi ayi-devotional life. Impilo yokubala sikhuleka sidingisisa ngesimilo sikaJesu ingxabano iyaphela ngoba sihlale kukhanyeni umnyama kawukho. Kodwa singathanda ukuhlala sihleba sikhangela ukugqoka abantu engene echechi sikhangela indlela afundise ngayo ukhulumela phansi kwenza ukuthi ingxabano ibe khona. Kodwa singathi uJesu besemsebenzisa sikhangela kuzaba lula ukuthi wonke umuntu osebandleni sibone nguJesu osebenza ngaye bese simanyana kakhulu kuyasebenzeka singaba busy lokhu kwenziwa amavila kuphela nxa ungekho emsebenzini uzathola ithuba lokwenza ukuthi okunye mina engunanzeleleyo ukuthi singananzelela ukubana okuqhakathekileyo kuyini ukuthi okuqhakathekileyo ukuthi abantu bonke basindiswe ngoJesu konke okunye lokho kuzafiphala. Ungananzelela uPaul uthi ambuyanga uzobhabhathiza mina but ngilande ivangeli. Kungabi lezinto eziza kusitha ivangeli ukuthi ukwehlukana kwethu maforo ukuthi wena usuka ngale phetsheya mina ngisuka nga sihlanganiswe ukuthi sifuna leli vangeli lombuso leli sikhangele lona ukuthi sinjani sisuka ngapi kuyafiphala nxa silompikitsha omkhulu ukuthi sonke sikhangelela ukuthi njengebandla ivangeli leli lihambe konke okunye kuza kuba kuncane kakhulu. Mtawini singakhangela indinyana yethu okwaziwa ngekhanda siyabonga kakhulu lapho sesikhona ukuthi sike sigxile kuJesu. Ngicabanga ukuthi yikho silokho sikufithizela ungasusa uJesu akusela kumanyana lithintile sisungula lathi yiglue yakhona nguye umanyanizo wethu. Uvesi ngu10 oKorinto wokuqala lo esibala indinyana yethu okwaziwa ngekhanda. Ucabanga ukuthi kungani uPaul esithi simanyane kwingqondo yinye lokwahlulela kunye ngoJesu ikakhulu nxa sikhuluma indaba le yokudiliza okungamaqembu lo. Omunye umlobi khangele yona le ivesi uthi yena uPaul usebenzisa a medical term, right, ukuthi umuntu oyephuke amathambo abeseselatshwa ehlanganiswa amathambo akhe. Uthi ngokunjalo okungabambani ukuba lezi qembu ebandleni akusonto ehealthy into unhealthy nxa ekhangele. Uthi so kuyadingakala ukuthi njengamathambo ahlanganiswayo kumele kurestore kubiselwe esimeni sawo ayibandla likhangelele ukuthi libe linje. So kuya restore kulungisiswe kubuyelwe esimeni saso esidala njengamathambo ahlanganiswayo ebiselwa kusimo sazo esidala. Umzimba ube munye. So umzimba lo uyakusula amaqembu. Yes, alright. Mina ngithathekiswa ingqondo ukuthi ukubuyisela kusimo sakuqala. Right. Ngenye indlela umuntu nxa ephenduka esiya kuJesu unikwa indlela yesimo sesiKristu. So uPaul seba address ukuthi lithela amukela uJesu lalingaphili njalo abantu beKorinto. So kumele libuyele. Mina ngikhangela ibala lesiGreek laphana elisenziwe elithi khathathizo elithi ukuthi ukumenda. Right. Kuthiwa umuntu kufanele ukuthi unqola amanethi. Right. Awukugolana nxa sebhokile uwathunge ukuyisela inethi esimeni sakuqala. So umKristu nsuku zonke kalisi kubuyela kundlela yakuqala esamukela uJesu. Ngesikhathi ubhabhathizo laphana usizwa kuchiseka ukufuna ukusebenzela uJesu kumhlabeni la kuyatshumayela kumele nsuku zonke ukuthi Nkosi ngicela umende ngihlale ngikhona ba yikho uPaul uthi buyela nini kusimo sakuqala lisamukela uJesu kuzaphuma ingxabano ngoba uJesu kayivuma ukuthi bekhona ngaze phakathi kwenu. Inziki nguJesu nguyonga sibuyisela kwisimo sona lesa usebenzisa umzekeliso lapha womzimba singumzimba. Kuthiwani lapha mandlo ukumanyana kuthi ukuthi sifanane yini? Hayi ukumanyana kakutsho ukuthi sifanane sithi thina unity in diversity ukumanyana ekwehlukaneni khangela ukuthi umzimba unjani
Okay. kulekhanda kulesandla kulezwane konke kusebenza ndawonye ngokwehlukana kwakho. So lathi ngokwehlukana kwethu kumele sibe njongonye sibone ngasolinye esikuthatha ngapi kuKristu. Yes. uKristu nguye sesenta. Sonke sibuya silanda uKristu. uKristu njalo kahlukananga. uKristu munye. Isihlobo esithandekayo asifundeni ukuphakamisa uJesu entweni zonke. Siphakamise uJesu singaphakamisi umuntu. Kulomahluko yini phakathi kwamaqembu ukuthi isindebele siza ngenzela ulimi lwami ungaphumi kahle. Ama-clicks andiyakuzwa ayaklikha la ama-clicks la maqembu njana amancane angazi kumbe ngithemba kuyazwakala kulomahluko kulomehluko. Sithi siqalisa sahle sakuthinta ukuthi nxa thina sisithi ubudlelwano obungahlambulukanga. Singakufaka ngaleyo ndlela sithola ukuthi nxa silobudlelwano maforo obungahlambulukanga esingathi yiclick. Right. Kulento thize esihlanganisayo. Okay. Engaso Kristu. Yes. Yona leyo nto ingasihlanganisa. Asivulela abanye abantu ukuthi babe ingxenye yeqembu lethu. Sihle sifake umgoqo ukuthi lapha kufunakala abanje kuphela. Kodwa nxa sikhangela ismall group iqembu elincane leli elibuthaniswa ngoKristu kumbe eliyakhele kuKristu, injongo yalo iyikubizela abanye kuKristu, siyenelisa ukuthi si-accommodate abanye phakathi kweqembu leli esiyabe silivulile. Futhi njalo iqembu leli lenza ukuthi umsebenzi uye phambili ngoba kalifiphalanga ngento eyodwa njengale ukuthi maybe sihlanganiswe ukuthi thina singabaka Paul. uPaul nguye ophakamayo ukudlula yonke into, okungaso Paul kasukwamkeli. Kodwa lapha nxa siphakamisa uKristu bonke abavumelana lakho bayangena babe ingxenye iqembu likhule. So okutshiwo nguMrs Mpofu lapha uthi akulani lesayisi lokho. Alright. So i-difference yakho ikulapho okuthini i-purpose. Right. Uthi lokho injongo yakho nkuyini, lokho injongo yakho nkuyini, yikho kuba lo mahluko khona. Njalo lokwamukela ukuthi leli ilinye iqembu leli ezithi ama-cliques kalamukela abanye abantu. Kodwa leli small group lile ndaba lezinto zakomoya. Njalo lile ndaba lothumo lukaThixo lufisa kufinyelela abanye abantu. Kakhulu. Ngithemba kuyacaca babukeli laba. Uyazi amanye ama-cliques aqale ngamaqembu amancane. Ngiyazi mina amanye amaqembu okuhlabelela. Kugcina sesingabangaki sokuyiclick akulabanye abangenayo. Bathi ungananzela akhule agcine sedilikile. Linyekele ukube linxusa abanye abantu bangene ngoba le yiministry luthumo. Simele sikhule kube lobudlelwano kungabi into yethu sodwa. Funa nxa singasiza abalela ubukeli lapha. Yes. Amanye ama-cliques okuliqembu okutshiwo ngumama lapha ukuthi kuliqembu elisuka lile lapha besa lingasavumela abanye ukuthi babe ingxenye. Kodwa leyo uthiwa ngama-small group amancane evangeli vele injongo yokudinga abaningi. Yes. Angeke yini sithi thina emabandleni esiKristu. Right. Kulabathi bona thina lethi bandla lithiwa ngelanga. So kuyiclick elethu ngelanga. Uthi wena ngapha sikufuni ngoba lokho akukhulunywanga. Kodwa uJesu simbiza uyafanana. Singabanceda njani ngizwa ngilomthwalo ukuthi kumele sikwazi ukuthi uJesu akufuna ngesifundesi ukuthi wonke umuntu obiza igama lika Jesu kumele simanyane ngoba siyangena zulu linye loJesu ofana naye. Ukubeka kuhle mfundisi ingozi ebakhona vele uthole khona lokhwana ukuthi even ibandla lithola ukuthi ngele Africa kuphela kumbe ngele cholocho kuphela. Simele sisamukela abantu bonke inhlobo yonke. Ungabona because ama-cliques kuya ngokuthi thina singabanga. Thina singumhlobo othile sifunde okungaka siklase nje thina yithi sidrive kuba lokho izinto asikudilizeni samukele wonke umuntu. Kalokho kubeki ukuthi siyimuli emulini sabe sahlukene sinjalo kodwa sibizwa ngegama linye likababa munye silesibongo esifanayo. Lokhu mbona ngani kubangelwa ukuthi abantu abakhulanga. Sike sikhangela indaba yenhlakanipho lokukhula kumazini ngoba nxa usukhulile mbona ngani okunye kuyizinto yakulahla. Yimandlo usikhangela uKorinto wokuqala ngo3 ivesi ngo1 usiya ngo4
ya kuthiwa ama-clicks la ungamaqembu lokho kubangelwa kaningi ukuthi sikhangele umthungameli thize oyedwa kumbe khona konke ongamaqembu lokho kuba lomunye umthungameli kumbe uyokhuluma kakhulu kumbe uyochaza abantu kumbe ukuthi inziki yakho ngumthungameli yena lo yingozi ebakhona besokusithi kudilize ukumanyana kwebandla ngoba umthungameli munye nguJesu yena senguJesu phela omncane lapha ake sikhangele uKorinte waqala ngo3 verse 1 to 4. Bazalwane, ngangingeke ngikhulume lani njengabaphila ngomoya kodwa njengabomhlaba insane nje uKristu. Ngalinika uchago athi ukudla okuqinileyo ngoba lalingakakulungeli. Impela lilokhu lingakakulungeli. Lilokhu lingabomhlaba. Kalokho njengoba kulomona lokuxabana phakathi kwenu kumbe kalisibo bomhlaba na? Kalenzi njengabantu nje na? Ngoba nxa omunye esithi mina ngilandela uPaul, omunye laye athi mina ngilandela uApollo, kambe kasilabantu nje na? Uchaza njani uPaul lapha ngendlela yokukhula ekumazini uKristu lenhlakanipho ukudiliza amaqembu lamancane? Sithe sungula sithina ibandla likaThixo amaKristu bakhelwa phezulu kaJesu ayathi phezulu komthungameli. Right. Umuntu angathi bengasungula ibandla ayisuyo alisungula ibandla lisungule yikufa kukaJesu esiphambanweni okuthiwa amaKristu lalivele likhona ibandla la izolo uIsrael but amaKristu asungule uJesu esifa kwazaleka amaKristu esiwathola kuMsebenzi ngo11 verse 26 ukuthi kwaqala eAntioch ukuthiwa ngamaKristu ngoba besenza njengoJesu. So lapha uPaul uthi nxa lixabana nxa lizondana kwenziwa ngabantu abangasoma Kristu konoko. Ngenye indlela selibe ngamaqembanyana ukuthi mina ngihamba lozibani ngoba sikhuluma ulimi olufana nayo. Ngihamba lozibani sidla ukudla okufana nayo, sidrive imoto ezifana nayo. So ungamaqembana okokwabandlululana. Kathi ke sidinga liqembu elincane elijonga ukuphakamisa uJesu ebantwini. So uPaul lapha usivezela ukuthi indaba yenzondano ibangwa ukuthi sifuqwa inyama, i-carnal mind, ingqondo efuqwa inyama. uJesu angangena emuntwini kuyafa ukubandlululana bese sifuqwa ngomoya sesiphila ngokuthungamela kamoya. Ngenye indlela umuntu ongala hlakanipho ulolwazi ngoJesu ukuye church ehlabele emqamba kodwa akala nhlakanipho ukuthi Jesu ufuna aphile njani. So umuntu lo uimmature ngakavuthwa ngumuntu olegama eChurch kodwa akavuthwa ngeSkristu. Usadla ucha. uPaul utsho njalo. Right, ngonana la eSkristwini. So asikhuleni bakithi. Onye kuyizinto vele ungakunanzelela manje oyisabe sixabana ngakho uthi honestly sixabane ngokuyizinto kwenje. Nangikholisa ibhora nxa iqembu lingamanyananga ngeke linqobe akuvuni vele indlu engamanyananga ngeke yama. Kuyini osukuzwisa ikakhulu ngendaba yenhlakanipho lokukhula ekumazini uKristu? Okunye okuvezwa ngumlobi ukubana abantu asebekhulile eSkristwini right ngabasadli uchago kodwa sebesidla ukudla okuqinileyo. Right. So akutshoyo ukubana okwabo kwabagxili ekunyeyaneni kodwa bagxila ekustaditsheni ilizwi lenkosi. Uthi wena lo ivesi uyizwisise njani? Yikho kubakhathazayo ukuthi lokho uzwisise njani becompare ukuthi nxa uyifunda ngalo uyizwisisa njani. So bagxila ezintweni zakomoya belahle izinto zenyama. Kujule kakhulu esikutshoyo babukela babu ukuthi loba antu akwazi manje kulabantu abaphuma inkonzweni bethi bangithi so ungamakhi kuza kuba khona kodwa nxa usukhulile akukuphazamisi lokho uzakuma uzathanda labangathandekiyo. Imbali zichiyene kuningi okuke kwenzakala izolo kungaba khona emulini kungaba khona esizweni kungaba khona esigabeni lasebandleni. Asifundeni ukuxola vele ukuxola umuntu osekhulile asonto yabantwana leyo. Mina benginanzelela khonapho ukuthi nxa usukhulile indlela oziphatha ngayo iyaveza ukuthi ukhulile. Okungangokuthi mafore ebandleni kungathiwa lo nyaka
uDube nguye umthungameli. Yes. Nxa sengikhulile ngizamxhasa uDube. Kungasuka uDube kubuye kuMaforo ngizakuxhasa futhi ngoba sengikhulile ngoba ngiyazi ukuthi indaba ayiso ngoDube ayiso ngoMaforo kodwa indaba ngoba nguKristu. So ungakhula lezinye izimpi awusabonakali uba ngokwizinto okuncane Maforo nxa usukhulile ukuthi sungakhathazeka uxabane labanye. Esikhiweni sithi uba ngomkhulu wakhona uqalisa ukuxola omunye engakaxolisi ngoba uzwisisa ukuthi indaba esiphezulu kwayo siphakathi kwempi enkulu njalo nxa siphakathi kwempi enkulu akulanto okunye kumele siyivumele ukuthi yenzule umsebenzi wevangeli ungayiphambili. Abanye siyangena ezingxabanweni ezinye zokuthi uyabona ukuthi hawu bakithi sibanga ukuthi isayithi sifake ngapha sifake la ngapha uhlukhalale konke hawu balaleli lababukeli ezinye izinto asizifakeni zibe zincane kulothumo lo Jesu ngoJesu okunye sikuchaya indiva sikuchaye indiva yempela sokwaba lenkambo yokuthemba umuntu. Hello, uthembe umuntu so akulahlisa uchile indaba ezinye ezincane khona kuvela ngokwizinto okuncane uveza ukuthi asikakhulu uthi sibangisane lokwizinto khona lokho uyazi endlini vele ubaba kakadedesi kakunye okwizinto anisiyakwekela manje uphongwenza ngoba ukuthi ngoba mina ngikhulile singaxabani ngokwizinto kunjalo uthemba omunye umuntu umfundisi abe sekulahlisa nxa usuka waba lenkambo nje kuyini singabelana nabantu ukuthi okungasisiza ukuthi senze. Mina ngilesifundo ngoJobe. Right? uJobe nyakwazi wayemthembile umkakhe. Ngoba lithambo lamathambo akhe. Wamkhetha kodwa sekufike kuguleni. Uthi thethisa uNkulunkulu wakho. uJobe uyama uthi hayi mama. Kazangathi uyisula ukuthi ukhuluma njengesula. Wayezama umtshitha hayi mama. Lapho angeke uvumele usulahleke. So empilweni ngiyakwazi ukungenzakala ulalele ngoba umlaleli lombukeli kulo muntu okwamthemba enkonzo ekukholeni enkonzweni la angaba ngumthungameli webandla angaba ngumfundisi ungaba lelindi walebandla kodwa ke indaba ithe asigxileni kuJesu ungambona sechelelile ungathi ngoba utshela lamsentshelela hayi laye ngumuntu wena buyela kuJesu simsize abuye simanyane kuJesu indaba kaJesu singayibamba kuhle bonke abatshela bayaphenduka ngoba sidonselana kuJesu onguyimagnet esenza sibe ngamaKristu sikhanyela kuJesu umqalisi lomphelelisi okholo lwethu angithi phela uKorinte wokuqala ngo4 ivesi ngu1 lo2 kanti kutshoni ukuba zinceke njengoKristu verse 1 ngakho abantu kumele basibone njengezisebenzi zikaKristu la njengalabo abagciniswe izinto ezifihlakeleyo zikaNkuluNkulu kuyadingeka ukuthi labo abagcinisiweyo babonakalise ukuthi bathembekile le yayithanda mfundisi Dube sizinceke sigcinisiwe angithi phela ayisikho kwethu ungasiza njani lokho isahluko sona lesi ukuthi nxa sikhangele even abathungameli bethu mntaweni abasithungamelayo khona manje senelise ukuthi kungasiphazamisi singalandeli bona silandele uKristu sifundane lapha ekubeni zinceke njengoKristu uPaul nxa ebhala ivesi le ngiyayithanda kakhulu sengayenza yaya ngenye engathi ngama memory verse right nxa ngifundisa ngobunceke uthi lapha kule ndingeko elinye lithena abantu kabasibone njengezinceke zikaThixo onjani ngoba sithe thina singabalandeli bakhe yes so kasikuvezene abantu ukuthi sizinceke zakhe ngani ngokwenza khonokho akulayile yena ngoba kasiziphileli inceke ayiziphileli iphile kwamniniyo abesikuvesi 2 kule ndingeko ukuthi inceke ifunyane ithembekile right so okuzasenza sibe zinceke ezifana loKristu yikulandela lokho akutshoyo sike sakhuluma kwesifundo sathi indaba yenceke xa usiye eBhayibhelini yakhelwe kubala uthi Caleb elitsho inja ilandela umniniyo right ayiphume emzileni angaze ahambe iyawutota umzile ize yemthola so thina sile eBhayibheli kumele silitote inceke engumuntu ongumKristu wena lami singene eBhayibhelini sitota uJesu simbona suka kuGenesis ethiwa uzafela abantu
Yes. kuze kufika kusambule khokho umhlaba so singadoda uJesu angeke sizondane ngoba sonke sikhangela ukuthi siyechaya intambo so indaba yobunceku yikulandela lokho kulotshiweyo okuka Jesu Kristu kulamandla kakhulu lo nxa silokho sisiba zinceko kuthiwa nxa sifuza uJesu ungakhayela uPhilip ngo2 ivesi ngo5 usiya ku8 nxa sikhuluma ngendaba yokuba lengqondo kaJesu okuba zinceko njengoJesu ungasibalela nale mandlo bese sixoxa ngendaba yona le ukuthi ukuba nguJesu ikwenza njani ukuba njengoJesu ikwenza njani sikwenze kube practical Verse 5. Ekuphilisaneni kwenu isimo sengqondo yenu kumele sifane lesika Kristu uJesu. Yena owathi ngemvelo enguNkulunkulu kacabanganga ukulingana loNkulunkulu kuyilutho olungafinyelelwa kodwa wazithoba wathatha isimo senceku yena elesimo somuntu wathi ebunjwe wabonakala njengomuntu wazehlisa walalela kwaze kwaba sekufeni ukufa kwesiphambano. Right. Nansi indaba nxa sikhuluma ngitayini usifundani ngoKristu. Kuyini abathungameli abamele babe yikho khona? Okuvezwayo ngoKristu balaleli ababukeli ukubana wazehlisa, Right. enguNkulunkulu wazehlisa. So uletha lokho okuthiwa na i7 leadership. Exactly. Ungakhangela imbangela yamaqembu ingxabano ukuthi asifuni kuyehla. Yes. Sifuna ukuhlala sikhwelile. Kodwa uKristu akuvezayo ukubana ingqondo yami mina ngokwami ngiyayehla ngiyazehlisa. So okuzaba ngumuthi kuzingxabano lezi emabandleni ukuthi abantu bezehlise bephile impilo kaKristu yokuzehlisa. Right. Simele sehle sife kufe ubumila. Ndikutsho abathungameli kabehle kabafe makungabi yimi kodwa nguKristu ozokwaziwa abonwe. Ungabona sesibona umuntu sikwenza ukuthi phakamisani mina. Yeah. Uma ngaphakanyiswa if I be lifted up ngizadonsa abane. Akula umuntu ongadonsa abantu. Akuvuni vele. So asibekeni uKristu. Mandlo Okunye engunanzelelayo ukuthi lapha ubunceku lobo busukela kuKristu la ukuthi izinto zonke esizenzayo kumele uKristu indawo yakhe ingathathwa ngenye into. Futhi njalo ngifunda ukuthi lathi nxa uNkulunkulu esinike iprivilege kumbe ithuba kumbe ngamathamsanqa ukuthi abantu bakulandele. Ngiyakhumbula uPaul esithi follow me as I follow Christ. Okungangokuthi lathi singalandelwa ngabantu kasibakhombiseni kuJesu. Futhi njalo lapha sifunda lokuzidela. Izikhathi eziningi thina nxa sibanjisiwe uthi ukuthi konke engubanjisiwe ngoba ngizabuzwa kumele ngenze konke okusemandleni ukuthi ngifunyanwe ngithembekile. Okungawo ukuthi siphila ngaphansi kwaleli langa uNkulunkulu holds us accountable. Kumele ngelilanga siziphendule sizakwahlulelwa ngakho konke esikuphiweyo lulwazi lonke esilalo. So kunika uvalo ukuthi sizinuke amakhwapha endlele esenza ngayo izinto ukuthi uKristu enguNkulunkulu mina ngelalutho kukanganani ukuthi ngizehlise. wazidela enguNkulunkulu. Kutshoni ke ukufa nsuku zonke kuyini okukhangelelweyo nxa sithi umuntu kafe kazidele sabe sitshoni nxa uthi umuntu uzidelile. Angithi balela abukeli nxa abantu umuntu engena kubaptism ebhaphathizwa uyatshelwa ukuthi ngumfanekiso wokufa lo Jesu uvuke lo Jesu. Right. So nxa uthi ukufa nsuku zonke kuthi ukuthi nxa ngisiyavuma kuThixo ngosuku ngize mbula kuye ngizehlisa ngithi mina kangifuni ukuphila mina kumele wena uphile phakathi kwami. Yikupho nxa eseloba ku Philip 1:21 uthi kimi ukuphila nguJesu ukufa inotho. Uthi nxa ngiphila ngiziphilele nguJesu ophila phakathi kwami. Ngingafa okomzimba lo nyama le ngibhenkiwe ngoba kulele umuntu olo umuntu wafa wavuka ongumafa avuke nxa ngalibeka ngolimi esisebenzayo. So umlimi ufuna ukuthi sibekwazi ukuthi nxa kuthiwa ukufa nsuku zonke
kumele kufe isono kimi insuku zonke bese kuphila uJesu. Mina ngingaphili, kuphila uJesu ephila ngami engisebenzisa. Wena usaphila usabonwa wena. Ikho sikutshileyo ukuthi lasemabandleni kakuzwakale uJesu. Kakubonakale uJesu. Kuzadiliza amaqenjana la amancane. Ungabona kubonakala umuntu singaba le campaign uzwe umchumayelo uyachaya. Phela sesiphinde esikhathini sokuchaya kwabantu la. Ya kuyozwakalayo. You know ayisikho kusindisayo sihlobo esithandekayo. nguJesu kakubonakale uJesu. uPaul uthi mina ngidinganga olunye ulutho ngaphandle kokuthi kwaziwe ubani bakithi uJesu. Ya siqhubekela mfana. Ungakhanyela impilo eveza isiphambano. Itshoni kanti impilo eveza isiphambano? Impilo eveza isiphambano ithi yona yebo okuzinto lokho kuthiwa ama clicks kuza kuba khona. Akumelanga ukuthi abantu bezigxilize khonapho. Right. Kodwa uKristu nguye omele abe nguye isenta. Ngenxa sokuyimpilo esiveza isiphambano kuthi ubana abantu kasoze siphile impilo elula nje. Right. Impilo esmooth kuhlale ubutshelezi. Right. Kodwa njengoKristu owafika esimeni sokuba ahlupheke semhlabeni ukufa kwakhe kube luhlazo. UmKristu njalo impilo yakhe injalo. So kuthi ukuthi impilo yesiKristu ifuna umuntu ozazehlisa azangena esimeni sona leso sinjalo. Kaningi vele uhluphelo nalolo asifuna ukwehla. Uyabona ukubangela ama clicks manje i-pride uyabuziphakamisa. Asifuni humiliation liyana. Kukanti impilo yesiKristu kuyafika ezigabeni ezinjengazona lezi. Ngikhumbula amazwi kaAugustine, kuthiwa nguSaint Augustine, uthena ngeke wamisa inyoni ukuthi ziphaphe ephezulu kwekhanda lakho. Ongakwenelisa ukuthi zingenzi izidleke zazo ngaphi ekhanda lakho. So ongama clicks kungaba khona, kube khona indawo yonke. Wena ungangeni kikho, ungakuvumeli. Ungavumi njalo esasikuthi thina yiku hotspot wa entweni yabantu. Uyathola abantu bayazilwela khona lapha. Andazi izithandani leza kuMpofu zixabane bese ngithatha uhlangothi abangani bami lapha. Uyathola bona sebexolisene sebubuyisene wena usalanga. So impilo bakithi asifundeni ukwehla lokuthanda abantu, thanda abangathandeki, sithobelane, sithwalelane imithwalo izikhathi zonke. Ngilo isukuthi sibalele uKorinte wesibili ngu11 uvesi ngu23 sisiya ku28. Bazinceku zikaKristu na sengiphambene ingqondo ukuba ngikhulume kanje. Mina ngedlula lokho sengisebenze nzima, ngibe sentolongweni kanengi, ngabhaqabulwa kakhulukazi, ngabekwa engozini yokufa njalo. Kahlanu ngachaywa ngamaJuda imvimvinya ezingama-33 kathathu ngachaywa ngemiqwayo, kanye ngachaywa ngamatshe, ngafelwa ngumkhumbi kathathu, ngachitha ubusuku losuku ngindenda olwandle. Kade ngihlezi ngingohambayo njalo, ngike ngaba sezingozini zemifula, ezingozini zezigebenga, ezingozini zabantu bakithi, ezingozini zabezizwe, ezingozini edolobheni, ezingozini emaphandleni, ezingozini elwandle, lasezingozini zabazalwane bamanga. Ngasebenza nzima, ngachika njalo kanengi, ngingalali, ngezwa indlala lokoma, ngaswela lokudla kanengi, ngagodola njalo ngahamba nqunu. La ngaphandle kwezinye zonke izinto, ngibhekane lokuncindezelwa yikukhathazeka kwami ngamabandla wonke. Nansi indaba, angazi bafundisi bami lapha. Kuyavuma yini ukuthi lawe ube le biography enje so uyincebo uthi ukuthi lokhu ubambelele ngoba khona ukuchaywa kanye nje kube umuntu ehlathshele inkolo yakho anjaya ize ufena so sifundane lapha kutshona ukudubekela
uKristu kumbe ukuthwala nzima ngenxa kaKristu. Usuke yini wathwala nzima ngenxa kaKristu ebandleni uthungamela? Uyazi kwesikhathi uqanjelwa amanga so into engenzakalanga. Abantu bayakhuluma phela vele unje wenzela lokho ukuthi kube nje abantu bakhuluma izinto ezigcinula abantu uthola umuntu sesizondana utshelwe lo mdeni uthola imuli zingenelana yiwo moya ofiswa ukuthi udilizwe isifundo sona lesi kutshoni ke ukuthwala nzima ngoKristu. Ulobe ayuthena impilo eveza isiphambano. Right. Xa ukhangele amavesi athi ebala lapha uPaul ulempilo eveza isiphambano. Right. Ukuthi phakathi kokuhlukuluzeka okuqanjwe lapha ale elokho siyaphambili ngoba uJesu uthi ongilandela ofuna impilo kathatha isiphambano angilandele. Isiphambano simele ukuhlukuluzelwa ukukholwa kwakho. Right. So uPaul uthi ngingene ejele ngachaya 39 imvimvinya ngachaya ngenduku ngike ngangena phakathi kwesikepe ishipre kwakhathazeka ngike ngaba senzikini uthi ngikwenze konke lokhu ngenxa yebandla. Right. uPaul kangene kuhluphekeni ngokuthi ugangile hayi wenzwa ukukhathazeka ukuthi uSathane nguyohlukuluza angameli uJesu ngenxa yebandla. So ukuthwala isiphambano ukuthi ukwazi ukuthi impilo yakho nxa usungumKristu asengeyakho singekaJesu. Yes. So angathi ukuthi iyana lapha hamba ungabuza imibuzo. Angathi thethiswa wena mana ngaye ungaphinduli ngoba nguyothe lapha uzathethiswa kodwa wona ngimela. So ukuthwala isiphambano yikuhlukuluzwa kodwa walumile ngenxa kaJesu phakamisa intando yakhe. So emabandleni esingakwenza impilo eveza uKristu yikuthi nxa impikiswano ikhona mana lo Jesu nguyothethiswa kayisuwe uJesu aziveze ebantwini. Yes, ivangeli leli lizasikambisa kwezinye izigaba ezinzima. Sithethiswe sithwaliswe nzima. Bathi bona ubuthungameli bekusiKristu yikulandela emanyathelweni kaKristu yonke indlela manje. Njalo sithola ukuthi ubuthungameli lobu akulandawo yokuziphakamisa la. Sithola impilo yokuzidela kunginike insilela yokuthi kambe emsebenzini kaMlimo usungafa mina ngikhona nxa kudingeka ukuthi ngingalali abanye bakwenzile kuyabe kungaqali ngami. Ngithwele insilela enkulu kakhulu balalela ababukela ukuthi kambe uKristu sizamenzelani thina ukwenzela ukuthi umsebenzi wakhe lo uye phambili ngalokho asenzele khona yena. Simsebenzele uKristu. Nganhleke kwesinye isikhathi uthola abantu bangani bayahlukumezeka. Hayi thina siqhatshwanga la. Asikholi vele la. Uzibuze khona kumbe kufunakala ireport ithize uyini omele ukwenza. Bakhona asikakhulumi ukuhlukunyezwa endaweni. Kuyinokutholaya lapha. Okunye kuba sobala kubana njengabantu asiphileni impilo yokuba kasizikhangeleli thina. Ukuthi you mind your own interest kuphela. Kodwa ukhangelele abanye kokuzadiliza iziqembu ukuthi uyanaka abanye because ukufa kukaJesu esiphambanweni kuveza ukuthi kazikhangeleli yena. uPaul ukuthi avivinywe achawe uyenzela ukuthi omunye umuntu athole ivangeli ngathi wathi ezikhangelela ube lakho ukuthi ahlathi ayi nalokho senjiyana lako nxa kunzima so kodwa uthi ngizangena ebuhlungwini ngoba ngangizikhangeleli ngifisa abanye bebe lokusindiswa bathole ukusindiswa. So kwenza kube lamaqembu ngama-interest ukuthi mina ngifuna lokho ama-ambitions mina kuba ngumthungameli ngifuna lokhu lalokhu yizi izinto ezidala iziqembu. Hey umlimo kangana ngasisiza asincede asiyeni kuKristu siye kufa noKristu. Nxa sijulisa umcabango wethu lapha Mandlo kuyini esikutholayo kumoya wesiprofeti osikhuthaza ikakhulu nxa sikhangela indaba yona leyi yokumanyana kwebandla simanyane sikuKristu sidiliza amaqembu la. Sinanzelela ukuthi lo maforo umthandazo kaJesu abalawo ukuthi sibe munye. Njalo uNkulunkulu ukhangelela ukuthi sonke esithungamela uthungamela abantu abazakuma bephelele bebambene. Kuyinjongo kaKristu ukuthi sibe munye njalo lathi kumele sithathe uKristu ukuze nxa sisithi thina singabakaKristu sizabonakala ngokumanyana. Izikhathi zonke mfundisi Dube
kuyini ongasitshela khona ikakhulu sikhangele khona lo kule quotation ethintwa nguMandla ethathekisa ku Testimonies for the Church volume 1 upage 327 ukuthi vele abantu abaphendukileyo enye into antuthesa ukuthi luchilo ku John 17 uthi abantu bazabalazi ukuthi ngabafundi bami ngani ngokumanyana. Yebo mfundisi wami singasigoqelela. uJesu ukhangelela ukuthi nxa singabafundi bakhe sikhulekele umoya munye okuKristu labafundi bakhe ngoba izulu liyangenwa ngabantu abangqondo kaKristu yokuthi siphakamise isiphambano sithonganyelwa nguye sihlose ukuthi umhlaba uyekwazi ngoJesu hathi thina lanxa singenza esikwenzileyo ayisithi ngamandla kaKristu ayenze esebenzisa thina. So kumele kuphakame yena ngichumayele waphenduka umuntu ngihlabele kwamangalisa kungamangalisi mina asiphakamiseni uJesu lapha esikhona sonke asifundele ukuthi ukumanyana konke esingakwenza kudinga uJesu nguye umnikazi wokumanyana ababambana lo uNkulunkulu baba lengilosi baletha indaba yezulu yacaca kithi. Hey sithandekayo kuqathekile ukuthi sihlale simanyene akuphonga umanyano ngokwenza kwabantu. Hayi asizidingele ngambona imisebenzi kuyakuzanywa asidleni sonke asiqhawulaneni asikhulumisaneni hayi asikho kokuzibazela kumele kube ngoKristu osenhliziyweni zethu angaphila uKristu ahlangane loKristu kumandlo sesiba munye sesizwelana vele umuntu kathandeki kudinga uKristu ukuthi wenelise ukuthanda abangathandeki akube ngumthandazo wami akube ngumthandazo wakho ukuthi kulona leli kodwa sifunde ukudiliza ama-clicks la sithandane nxa singena kunkonzo yesithebe sigezane impela inyawo sixolisene sibuyisene singayibuyela muva kulokho esisuka kikho. Mntawini ungatsho wakho ugcina ubususikhulekela. Babukeli inkhayela ingozi yokubana sisebenze umoya ongcwele ungekho wakhangela nguTresa kahle kahle eBhayibhelini nxa abantu babehlangene ipresence kaMlimi ikho ayibuya khona Kunjani? Singaba lengozi yokubana sisebenze siphathe umsebenzi kaMlimi engekho njalo ingozi nxa singabambananga kwenza umsebenzi kaMlimi ubele emuva. Ngicabanga ukuthi laba abayiziqembu abachithayo nxa uJesu ekhuluma ukuthi mina ngiyavutha lina liyachitha. Ngicabanga ukuthi yibo abachithayo sibili uMlimi asisize ukholokho siza kucimeza sikhuleke. Babothembekileyo khona ekhaya ezulwini lapha emhlabeni siyabonga ngalesi sifundo esikucelayo ukuba sisize lapha esehluleka khona. Kunengi ama-problem emabandleni kodwa wena yelapha Jesu ibandla ngelakho lisebantwini ibandla lisezandleni zabantu ibandla kodwa ibandla lingelakho. Senzele umusa lapha esehluleke khona sithethelele. Lihle igama likaJesu siyabonga. Amen. Amen.